Horas. Horas. Jadi songoni mah dihita saluhutna. Mau lihat mah di Tuhan. Mau lihat mah nang dihita. Siala denggando asirohana. Paju pako kita. Dia rinauli di bulan na dengganon. Ima ditaringo dia nakota nama jalo pamasun-masun. Siap parbogaso siap pardonga saripau san joro ni tuhatai. Atong dilaek kudo ibotoku. Manguduti ada ni habatakotai. Dison hubua kami dohot baom. Dohot edam itu naburju. Ima ulos pasamot. Pasamot asa jamot amu akan nauli akan adingkan di keluarga kami. Anak kota di Bagasan Sadarion. Laida. Jala di partikianon bolotung songono pe ulos nabui tarpai kami. Imasya kami laimuna. Lasma rohani badamu majalo. Majalo manang partodion ni todini laiku. Atau ngasa dapat masuk na dua nama dokon. Asa hador haduka mainna togu ihot-ihot ni horbo. Ador hatiti togu ihot-ihot ni lubu. Penggeng saur madua ma laik udo ibotoku. Waihut-ihut paupu. Satu namar nini. Satu namar nini. Asa pinatikon hudur di dolok ni tabiat. Laik udo ibotoku rap saluhna dohot helaku saluhna ma pinoparmu. Sahat tu panggabian. Sahat matu parmu. Matu tu. Atau ngalani kupasa matu laiku. Ulos pasamoton. Baik damang mamusik namang. Baik namang ben. Nazagoi ben. Ulos pasamoton. Ulos nauli si ganjang rabuon. Pasahadok tu matu holai silak sabon. Pasahadok tu matu ho ito pinaribon. Pangido at tutuhan. Marang hite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahibas-ibas jala horas-horas. Jala penggeng sa umatu ahitabe. Anak minum ngagabe helaku. Poru kinung ngagabe paruaiku. Marsian juak kita liap kada murang. Horas.